Evet. Tehlikeli derin kuyudan çıkış. Derinliği görüyor musunuz? Derinliği görüyor musunuz? And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right. Kuralcı olun. Kurallara uyun. Gaza gelmeyin. Yapamazsın, edemezsin derler diye korkup da yanlış işler yapmayın. Siz kazasız, belasız, disiplinli, düzgün, hiç kimseye, işverene, ondan sonra müşterilerinize, izleyenlere, vatandaşa zarar verecek işler yapmayın da basın size acemiydi biraz desinler. Sorun yok. Anladınız mı? Sorun yok. Ama gaza gelip de tehlikeli işler yapmayın. Makineyi devirmeyin. Kendinizi öldürmeyin. İşvereninize, hafriyatçınıza zarar vermeyin. Makinelere zarar vermeyin. Gazınan iş yapmayın. Disiplinli çalışın. Buradaki arkadaşımız gibi. İşinizde buradaki kadar derin ve zor olsa bile hiçbir zaman bir şey olmayacaktır. Yeter ki sizler kurallara uyun, disiplinli çalışın. Kuralcı olun, kuralcı olun, kuralcı olun.